Merhaba sevgili dostlar. Sizce sanat bir eğlence aracı mı yoksa bir toplumun kültürel ve estetik seviyesini gösteren bir ayna mı? Nereden geldi bu soru aklıma diyeceksiniz. Dün önüme düşen bir müzik platformunun yılın en çok dinlenen şarkısı olarak açıklanan parçasını gördükten sonra aklıma düştü bu soru. Çünkü ben bu parçayı hiç duymamıştım. Elbette her şarkıyı duymak zorunda değilim ama madem ki yılın şarkısı, en çok dinlenen şarkısı, hani bir kere de olsa önüme düşerdi. Niye fark etmedim dedim ve açıp şarkıyı ben de bir kere dinlemek istedim. Şarkının adı Cıstak. Adı bile bir enteresan. Neyse, ön yargılı yaklaşmayalım. Tabii ki her şeyin ayrı bir değeri, bir anlamı olabilir dedim. Şarkıyı dinlemeye başladım ama inanın tahammül edemedim. Sonuna kadar dinledim sırf yorum yapabilmek için. Hani bir yanlış bir şey söylememek, insanların emeğine saygısızlık etmemek adına sonuna kadar dinlemeye çalıştım. Gerçekten sanat nereye gidiyor sorusuyla karşı karşıya kaldım bu noktada. Hani bazı şeylere kusura bakmasın bazı insanlar ya da şarkıcılar diyeyim. Bu eleştiriyi yapmak durumundayım. Bizler de birer sanatçı sayılırız, yazıyoruz, yazarız, bizim de eserlerimiz var. Bir takım kaygıları taşımak zorunda. Gerek yazarlar, gerek şarkıcılar, ressamlar, yani estetik zevke hitap eden, edebiyatla, sanatla ilgilenen insanların bence bir takım kaygıları taşıması gerekir. Ve ne yazık ki gördüğüm kadarıyla toplumda artık viral olma, algı yaratma adına yitiriliyor bu değerler. Yani sanat diyemiyorum artık yapılan şeylere, ne yazık ki. Sanat çünkü emek ister, incelik ister, hassasiyet ister. Şu anda günümüzde ne dinliyoruz, ne izliyoruz, ne okuyoruz artık bilemiyorum. Gerçekten büyük bir teessürle izliyorum, dinliyorum. Bir anlam da veremiyorum. Cinsiyetçi sözler mi, homofobik yaklaşımlar mı sözlerin içinde, anlamsız saçma sapan ifadeler mi, küfür, argo, genelliyorum şu anda bu şarkı etrafında, hepsini birleştirmeyeyim ama genel olarak birçok şarkıya artık bunlar hakim ve arz talep meselesi, insanlar dinliyor. Bakın, bu şarkı çok dinlenmiş. Şimdi ben bu şarkı önüme düşseydi, yani görseydim de dinlemeye devam etmezdim. Çünkü kesinlikle ne işitsel zevkime ne de içerik olarak hitap ediyor. Çünkü gerçekten kötü anlamlar ifade eden sözlere sahip. Belki ben lirik olarak ifade ettim. Sözlerine o kadar da dikkat etmiyoruz. Biz eller havaya, eğlenmek istiyoruz, işte eğleniyoruz, müziğine bakıyoruz diye düşünüyorsanız da burada da bir eksiklik var. Bence sanat bir bütündür. Sözüyle, şarkısıyla, bestesiyle hepsini birlikte düşünmek durumundayız. O yüzden birbirinden ayrıştırmayı doğru bulmadığım için bu eleştirileri yapıyorum. Belki müzik zevkinize melodik olarak hitap ediyor olabilir ama içi de boş olmamalı bence dinlediğimiz müziklerin. Şarkılar kültürün bir parçasıdır. Eğer kültürün bir parçası olacaksa bir şey, o kültürün izlerini taşımalı. Çünkü bunlar zamanla kültür aktarımı sağlayan, estetik değere sahip unsurlarımız olacak. Şimdi dinlediğimiz zaman mesela klasik Türk müziği ya da halk müziği ya da eski hafif müzik dediğimiz o şarkıları dinlediğimiz zaman duygumuza, yüreğimize işleyen bir takım anlamlar ifade eden, bizi hala bizden alıp götüren, hem işitsel hem de lirik olarak bize çok şey ifade eden sözlere sahip eserlerdi. Bunlar sanattı. Hani eskiler Servet-i Fünun döneminde tartışmışlar, sanat sanat için mi olmalı? İnsanlar bu kaygıları tartışırken biz hangi ara bu noktaya geldik ve sanatla hiç alakası olmayan şeyler artık sanat diye bize dayatılır oldu. Gerçekten çok rahatsızlık duyuyorum. Ve bunu bugünkü konuma taşımak isteme sebebim de bu. Aslında bir toplumun eğitim seviyesinin düşmesi, o toplumun estetik, sanat seviyesinin de düştüğü anlamına geliyor. Ben videolarımda zaman zaman eleştiriyorum, işte eğitim seviyemiz ne yazık ki düştü, eğitimde yaşanan sıkıntılar hem öğrencilerimiz hem de geleceğimiz adına beni endişelendiriyor diye söylüyorum. Bu sonuçları gördüğümde, bu kültürel sanatsal etkinliklerdeki bu sonuçları da gördüğümde kaygılarımda haklı olduğumu bir kere daha fark ettim diyebiliyorum. Ne yazık ki. Keşke ben haklı olmasam.
Ama gerçekten bir toplumun eğitim seviyesi o toplumun sanat algısını, estetik kaygısını yakından etkiler. Söylenen sözler o kadar basit, o kadar sığ, o kadar anlamsız ki yani bu talep görüyor. Talep görüyor ki insanlar da bunu diğer insanlara bu şekilde yansıtıyor. Beğenilen bu, sevilen bu. İşte bazen bana diyorlar, hocam işte artık yaşlandınız herhalde, işte siz eskiler böyleydi, Z kuşağı artık. Z'si, B'si, yumuşak G'si yok arkadaşlar. Sanat, edebiyat, estetik zevk taşıyan şeylerin yine de bir ölçüsü olmalı, bir dozu olmalı. Estetik kaygı taşımayan bir şey sanat olamaz. Bana göre. Bilmiyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirsiniz belki. Bence eğitimde yaşanan sorunlar çok net bir şekilde burada da kendini gösteriyor. İnsanlar sanat ve edebiyat adına ya da işte müzik, resim adına yaptıkları şeylere eser diyemeyeceğim artık, bu yaptıkları, ürettikleri şeylere diyeyim. Kattıkları ne duygu var, ne estetik var, ne içerik var. Çok üzüntü verici. Bunlar gelecek nesillere de böyle aktarılacak. Yani bizden sonra o gençlerin ürettiği o şarkıları dinleyen bir sonraki nesil de bir önceki neslin duygu ve düşüncelerini anlamak adına dinlediklerinde bakacaklar ki içi bomboş, küfürlü, argo dolu, cinsiyetçi, kadın haklarına aykırı sözler taşıyan şarkılar hit olmuş, eserler ön plana yansıtılmış. Ne bileyim, resimde ya da edebiyatta bu takım şeyler ön plana çıkmış. Bunlar çok kaygı verici. Çok üzülüyorum. Bunu gidermek arkadaşlar bizim elimizde, bizim sorumluluğumuzda. Bir an önce sanat, edebiyat, müzik, bu tür konularda da eğitime ağırlık vermeliyiz. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyen bir atanın izinden giden bir ulus olarak şu an geldiğimiz noktadan gerçekten büyük bir üzüntü duyuyorum ve bunu gidermek için bizler gayret göstermeliyiz. Çocuklarımızı estetik zevkle, sanatla, edebiyatla küçük yaşlarda karşı karşıya ama kaliteli eserlerle karşı karşıya getirmek bizlerin sorumluluğunda. İyiyi, güzeli, doğruyu önce aileler, sonra da okullarda eğitim veren eğitimciler, öğretmenler daha iyi yansıtmalıyız. Artık bu içi boş, hızla tüketilen, bu bize dayatılan bu şeylerden çocuklarımızı bir an önce kurtarmalıyız. Gençlerimizi bu durumdan uzaklaştırmalıyız. Çocuklar ve gençler yetiştirilirken onların sanatsal ve kültürel zevklerini geliştirecek eğitim politikaları desteklenmeli, geliştirilmeli ve çocuklara bu yönde eğitim verilmesi öngörülmeli. Bunu müfredatların içine yerleştirmeli. Belki sadece müzik derslerinde bile değil, ne bileyim bir edebiyat dersinde de bir şarkıya yazılabilecek bir sözle ilgili çalışmalar yaptırılabilir. Yeteneği olan çocuklar, gençler burada teşvik edilip desteklenebilir. Müfredatları hazırlayan bilim insanlarının da bunları göz önünde tutması gerekiyor diye düşünüyorum. İnsan ruhuna hitap eden, daha güzel, daha içerikli, daha sanatsal değeri olan şeyler üretmek için gençlerimizi sanat, edebiyat, müzik eğitimleri aldırmalıyız. İçi boş değil, içi dolu nesiller yetiştirmeliyiz. Yani hala eski kitapları okuyup onlardan haz duyan gençlerimiz varsa demek ki bugünün sanatında ve edebiyatında da bir takım sorunlar var demektir. Onlar bize örnek olmalı. Onun ışığında yeni güzel eserler üretebilen bir nesil yetiştirmek durumundayız. Sanat bir eğlence aracı mı yoksa kültürel, estetik değerlerimizi yansıtan bir ayna mı diye sormuştum ya. Evet, gerçekten sonuca geldiğimde sanat sadece bir eğlence aracı değil arkadaşlar. Bu noktaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir medeniyetin aynasıdır sanat. Biz bunu, medeniyetimizi gelecek kuşaklara sanat aracılığıyla da aktarıyoruz. Nasıl ki dil aracılık ediyorsa sanat ve sanat eserleri de gelecek kuşakları bizi taşıyacak olan en önemli unsurlardan bir tanesi. O yüzden nitelikli eserler, nitelikli ürünler üretilmesine katkı sunmamız lazım. Bunu desteklememiz lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Sağlıcakla kalın.